Hazok i samica ryżokudły. Przylazuje kiejsik hazok do samicy fuksa, do samicy ryżokudły. Waś hop, to jest w doma? Nie, nie ma go. Toż tyś moja roztomiło, mumdlocia foszlak, propozycją. Dom ci stuwa, jak doż mi kusika. Ale cóż oni poniechadzą, joch nie wydano, jo nigdy tego nie zrobia. Na zicher nie, rządzi hazok i wymachuje banknotu. No dobra. Samica fuksa namiętnie ogniście kusikuje tego hazoka i na ostatku erbła te 100 złocioków. No, moja ty roztomieło, festelnie gorko żeś jest. Wiesz, dom ci jeszcze 100 złocioków, jak się sam zaroski przede mną blank se bleczesz. Nie, naisto nie, do tego pewnikiem się nie uciekła. Nie sebleka się przecież za żadne szace, za żadne pieniądze. Jeżeś tego tako pewno, rządzi już zaś hazok i fakluje pieniądzami. No dobra, ta fuksowo samica sebliko się przed tym hazokiem i dostało zapłata. Moja ty roztomiło, dom ci jeszcze jedne 100 złotych, jak się ze mną dupniesz. Ale za kogo ty, hazoku, mnie masz? Co ty se myślisz? I że ja jest tako kurwa? Żeś ty festelnie zgłoszono samica fuksa. Ale nie, że trwało pora minutek i ta samica ciepła się na tego hazoka i napoczy się dupczyć jak nojęci. Zatem hazok dowo fuksowej samicy pieniądze wyrazuje rod jak 100 diosków. Po jakimś czasie wrócą do chałupy fuks, hop od tej samicy. Kłukotach zaziero na ta swoja babeczka, a jeszcze na jakoś ich blank inszo, cichuśko, blank się nie odzywa i no szuści zwyrto się po kuchni. Ty, moja ty roztomiło, co się stanęło? A, nic, blank nic, wszystko jest do porządku. A hazok sam był? Pyta się fuks. A był. A oddał ci pieniądze, w które był mi winowaty? Oj, z pnioku.